Үтү күннен күндү көрөчүлөр бит. Булатын Оюнска атынан литературный музейгер бигустар белек бит келен турар. Бүгүн бири битигер бу сылга үбүлүйде сакасырын сурыячыларын туһунан эйе кабилеңнер як бит. Онун бегинди кытта буча кускай бириге бирге болор кытыгар. Ыңрабын. Степан Иванович бу улу серийге атын кыттылага болар, агадайды серийдин кыттылага. Онун жабу кини серийге кыттыбытын туһунан жамбутугар билеңнер якка ондотан кантан төрттөгөн. Степан Тимофеев кини менге хаңлас бастыгы моргун хелегиттен төрттөгө бит. Тыгынча 900 сүрбө бир хыллах төрүк. Хогору үйрене бар бит эбит. Анбастан Ленинградка театральный институтка. Ол онны үйрене хаджан кини сагын толан армия кеткетигер ыңрылы бит. Онна тух төрдөн хыллакка. Онна ол хулус балыгырыттагына хери болуп бит. Негенан кини эдеркен ол Ленинград кемскелигер түбес бит оборонатын кыттылага. Болан қалыр, едіркен сағыр. Кіне ол Ленинградқа олыс өр хүджіп дебіт. Алтас олыстата. Бір сірге қалбаңна баққа телефонист әтімден ақтар, бәдін. Оны ол, оны командир званилақ, оннық түгін олыс балабыт. Онта сәрі бүдәдін кәтті кінене туаққа, Ташкенға, баянай училищаға үлпіттар. Онтон улахан тох хакон таккан тох дойдулабыттыр. Нюргана аны бу билеген кине аяр үлетин тухуна сырдатын до. Дойду тугар келен кине тюрден часа устата тохка кине гездачасы тугар үлелебит. Онна же тох альба хуриятчыга көмелхен кинегалерин тахарсан редакциялан. Бәті ме айыр үләтін бұ серігі ғаджыбыт кейі бұғытынан ұат ұрттатуғар ғаджыбыт түгеннеріттен, доғаттырын атастырын тұхынан, ие дойдудын таптырын тұхынан, үлі тұхынан, біліңе олық арас кәмелжетін, өрүйтін қомылтатуын, жауапсынан нұруатын олағын тұхынан хүрдәғі жүй, дек қоғайбық қоғанырдағы. Сатирет түнен ордук күстәх дин. Очытағы олық кіне хебеске кімге ол ордуғы ләдіға дин. Оны арас мәкөбі ғыларын бүрекіретізі мен кемейінген. Джон арас бұғыларын бардың үші бәді қойын хұрып бұт қойын ордуғы. Сөйіп, мен бұл анаттың бір кінегәдін кепсеқім барым кіне туық. Икі тұғынша икі ғылаққа Күден бол бұт күндерімден үрдегі үшіңе кенгелек. Олыны бастығы жағығыр қоғаннұру келдірттәбіт қоғаннұрын. Ол қоғаннұрын өттін іс қоғаны әме әтепідім күрдік. Сәрі теметігер, таптал да бар, айылға да тұғынан. Оны жәті олығы тұғыр. Оны өттін үкіс жағығыр болан үрдегі үшіңе ақтығылар балыр. Бәттен таққа хұриятшыны кене ақтан, олыс істеңнік білі күру күннәғі олыққа алсығы жан күннер көрджестерін, кәпсетелерін, саңаларын, кейі бұғытынан майғыларын, ға жүддік хұрып бұта біт. Хондықтан тұқ қолбыра аммачығын тұғынан, күннік ұрастырыбы, әллей, Күдің қол күн жеріміне де Николай Якутскайы, Арқы Бабағынскайы, Сәмен Никипіреп Алексей Берияк, Некетен Тюка, Бал Қабрыз, Димитр Дедаев, еңден етіндік әлбі құриятшылары құрып дебіт. Өттін, кейі ақтағынан ағын баратуры жаны, күлің қол күн жеріміне де үші бәді құрып біт, арай күн жеріміне әме әрігі құрыттағы Сенелін ұстыбаққа батунқатын хүппетінен үлілебді редакциядығы көтен түспіт. Оны түліпен нәбіт кірген ер. Мен кәлім әдебіт. Ол күрдік күлін түгені наға шүйдік көрігестен, хриттен үргілін кілі, туғыра қанныра бара хаджыбыт, дойдудығыр мәні таққа хаджын баран кәлін кірген ер әрібідің күрдік үшібәді күріп бұтады. Ол күрдік күні құрастырабы, әме
кинлин раз о республика улустарын керектели жетен ен растан көрүстен күннүгү растырып манны кепсирете ол тугунан юкус тугунан жүрдөгү чөйтү кепсирете жүрдөк кине өскөлөң бетин көдө көрөн ки астанар жон хергенди бетигер онду көс көрүйт көс түйтнен даганы бетигер тардар ден никепсир кепсенер дех ден жүрдөгү чөйтү кепсир. Он это каждогане кинегене тул бастан турар, бу кинегелер тустарнан кандык сурятчилар кинегелерин кине тул бастабдай. Ага, кине Константин Симонов тун нахтурун элбиттерден кинегелерин тул бастабдай, он тукта тух этон усалыгар хорибдебит, дах куска улелебит, он ус кинегелер. Онотон сахатылын хетти сахсыз класс үйренечилерге анан сахатылын кинеге тигер эми үлелес бите мен бу ахсыз класс кинегетинен эми бээм үйренбиди бу кинеге тугунан. Ата тылы билер бага балдактар же олиген инник хурятчылар сорунум аллаантан хаалаан тихир бейсылдартан хурятчылар үгүстере прозаиктар дааны инник сахатылыгар төрөбү литература сапрондан ылап ийин бары инник хурисаллары битаха. Кине бастакы кинегете күөгөлүктөн ол кинегелер баалар бастакы кинегелери уна титул бастыр баалар. Буна булар көте оңур дарден оғыларған Аллахын кенегелері балылыр. Оттан бұл Степан Тимофеев кене ұрынник поэтін әтелдер. Кене бұллағына әйе гимне бол бұт ұрылақ соғық болын сәрейден. Кене қоғанныры олыс судырғы тұллағы әрі кейхе өйден өмде тұллақтыр. Ты кухонор барда улус ишугайдыр. Көптөккө. Оны тәти эпидем көрдүк эти билеген бу кепсебит кинеген улус эми ишугай аны сакат улунда учталлара куругу калаячылара ти хурячыны айнытын эре болбакка кинени күннөгө улукка кайтдык саңарарын жогого сыхыны нигин баратын ол кинеттен актакка ичибатык туннак убара таксан келген сөп. Кирихи токсуни уйга бу хурятчы, буын хурятчы тох төрөп күнүгөр аналлах, тох ыппыт онлайн тирэхэн ыппыт. Онна дойдутун жана маятага библиотека, жанлара агачылар кыттыбыттар агай. Аны тох кыха төрөп бит кыха Вера Степановна уола. Андрей Степанович Катыптыра. Он на сеннере Питертан, бир сене Котулустан Катыпта. Неганан, так, кадары рақ толырдыр бары бир боламыд. Ақтан сына нас бұппыд. Суриятчыны дуға инженері дейлері біт, хевеске кем хағына. Та білеген арыча тух сыхын атын бұғылақ. Ки қанық бары кехе бәдегер сыхыннақ, дуғатығар кейрер, истинтылақ қоған юту дағаны ұлынар. Нюргияна Викторовна бұл әдер көліңіңіңі кіні айымныларын бұл белселілерігер ән сүйбен? Бұқы аспыт бігі өбігілер бет, түріптер бет, әхілер бет, әбілер бет, олық тұрын хұриян қалдырдықтыр де. Негінен қандық бағырар кіхе ұлан ағын көріқтәқ, Томсугу яқтақ, үрдәғі чүгі дек сақалы тұлы, бай тұл тұттан хұрияларын онын ағықтақ, түріп бітір оғыларғы реме ақтырықтақтар, ол әте хұриятчылар оғыларғын Аллах айымеларын, қоғанырын, кіпсәнерін, ақтығылары далан ағықтақтар, десаны үйбін. Оны ехетендерін хен мақтанамын. Прозаик, очеркист, публицист Иван Коннович Данилов, он поэт Федор Григорьевич Винокуров, дадар тугунан биэха бу Блатына Юнускай литературный музейен научный улегите Ефросиния Семеновна Наговицына билгенерега. Сылбыт сағаланығыттан жүрдегі үшігей үбілейді күннер сағаланылар, амат жүгіяттан сағалан, оны бұл ұлыңығы біғігі томпалуғын, онына сұнтары күтті, де бұл
Федор Григорьевич Винокуров дадар юбилейн, онна Иван Кононович Данилов юбилейдерин. Наха чугайдык ыттывыт бары астынолар. Федор Григорьевич Винокуров дадар төхөдө кылгас кемге олордор кенеттен олдут чугай аймнелары суруян калдырдабыда. Ону билейнлер якка. Бу икки кихе. Биге музей бытын кытта ыксары ситимнеактар. Онны билен турар Платон Алексеевич Оюнскай атын кытта ордук. Федор Григорьевич Винокуров дадар ыксы себастеактар. Тоға дедаққа бу билерін курдук эти Оюнскай мемориалына ети бар. Онна Оюнскай кастасыл олар бута, де онна кинеха 1934 жылдаққа Сурьячылар союзтары тәрелегеттен біле әппеттерін күрдік сурьячылар сүйрер атақтара, көтер күнаттара болбуд. Эдеркен Федор Григорьевич Винокуров дадар бұдияға әлбәқтік сүлді бұта. Кілен көмілігін сұрда ғылан күністері түннері ойымызғай күтті бірге әлгелдер әбеті үйіп. Онна Оюнскай хайрлыгыттан бу Федор Григорьевич улахан эреги бар быта билен турар союзтан таһаран атын үлөгө ыйтаннар ондук эрейдемите онна самай туга жиктете диен кини бастыгынан ырак ук сирге кытылы быта ол кебеи оруюана мен төрөбүт тойдум олухим бутихи ологор дем туспа кайдагара интересттәк бин якка. Уны то вовсенен юбилей дадар кене уруттаганы бу музейге бар бита кунан баран бу быйылгы юбилейге диге әлбәк саңа булымнылак бут, әлбәк саңа материаллак бут. Ол курдык олынуга турапчыга барамы кине табарыгын кенене суттан иккете комиска бит. Серисовларгар народный следователь Петр Никифорович Попов, Ашкебетер архивын боларын билер биппит. Тюрду Никиллаха кенене олық қайырлардан, отан союлахар болықтыра дейм. Ану қайыттан бұға бұта, оны тюрду Никиллаха мия. Аны бейбіт фонда бұтығар бұтығық келбіт, бұ мәнні күшуей байдық тастамыт тетерәттер. Бұ болағына қотығы сұлы сұрына алға, эти тоқтар литературный кругоктар бары маннык комуниян ыталлары бит, оны холобра сөбіләбіттерін сурналгы бәсәттілдер, оны көрбіп бит, бу көлуені ген кебәйге хеджен, кеме Николай Николаевич Макарап биттін ген псевдонимнах, әне учуталы кытта бу комуниян ыппыттар. Манна балалар коханнора отут сыллақтан, олады кене селькос техникумыңа юеріне хаджағаттан коханнорын бейдін элитіне хұрый бұта бар. Онна отчаларға олағардеттен сурия хидді бұт паямата бар. Ол паямата атын-атынан тақсы бұта білен тұрар. Так, бу ачкы бөтір архивгар түрдон икки түрдон үс сыллаққа дадыр бейте сұрый бұт сұрықтары неме болды бұт бұ ұлыған болымнылар. Аны барыта дадырдан сақаламыт әбіттен неме ашықы бөтір сұрый бұта бар. Оны бұ қайдақ кенер көрсі біттерін, білсі біттерін, қайдақ бұ кенене көміске әбіттен. Оны бұ ғорнай ұлы ұғығар кәбәйі кенеттен ұчыталы ғыдден кем кенеғат оны сұрый бұты неген ашықы бөтір сұрда Онна қас юбилейін, де дадыры ұмыннар батақ кейі бұ ашықы бөтір болар. Оның еті бұлырын ашықы бөтірге юбилей бұппы демекені тұғынан материал, олық сабыс саңа материалары қомиян, жоннырым болан. Оның бірді сетімнеқ, бірді үшігай бағайы. Оны білігін дағын атаққа құлыбыры еті ойымызғай етігер бұ дадыр сүйрен көтен әлістенен кәлерін әлбәқ ақтыларға бар. Оның бігігі сүрәқтеттен иейен қайдағыры наға долғыен тұрамыт бұ тәрәхіне тәрейбіп біт. Томпалар наға үйірбіттері, ато өпсенің республиканскай өрігінің ақпаллаға дей, оның ікті түптен сөбілігін қаян декінгі құрыйыққа нада әбіттен. Сұрыққа кетбәтақ тоқтырын әйімнеларын ең барытын тәңнен көрімбіт бұл оқтақ бұт. Оны бұл өсі бүйірілігі ден дадыр
книгалерин улуттан көңілетіндер ите национальный библиотекаға тух электронный библиотекаға типте она неме ите юрю вот бүкіхе ата қахам бағарар ақтылы тұруаға улахан талан кихе оно кине онуктала нахта волан оюнскай холобра оюнскай уола генаттак кине самай итагаллях кихите ане бо оюнскай дадар монне ите ачкы бютер сурибуттар тон цигеннерттан бо дадар тюрдо никхаллаха ол кине хайга килерерге доно сурибуткемнерге рол ачкы бютер кине хати яхитергер оюнскайн хартыскатын олах кистене хитдербит ол хартыскана ачкы бютер неха чуйдук сурибут оюлабыт онно ол тухнан тухнча тоочу сагуну сулла кания онно ор кохан сурибута бар москвага оюнскай тогуган сылын тулутугар онно хитдибутебит онан барата хайдагара неха чугай сонум багайы көрдөхүн үлелер онна ол көрдөхүн мүттүмүктердех болла ден бихи неха үйрөбит Дебо Иван Коннович Данилов тугуна сигили билгенлер якка көрөчүлөр битгер. Бирин юбилей битгер белемненен материал картыска эмин коммунан де бу музей бит историетин түрктен ягыттан биен сыл тугар үйрөп биппит. Онно хөлдөн би музей битгер арылын ирэнине Сурьячы, Атиркис, Краю Вертячы, Иван Кононович Данилов, научный улегетнен кирбит, олата кине буманна, эти билген мемориальный гейбетгер болла, ди, онна олар эдге бар болла. Оны рүменнетен, эти қас экспозициятын турарағыны, ол қас тугу тылын өхін чочуян, жону сәргені кәріқсатар күні оңырағыны, Иван Кононович Бахлан Андреевич протодиакна кулантай бу музейге сыгыннак ген ыңыра нагылан үлөлөтө хеддибите бит. Кылгыстыкты үлөлөтөр келин даганы кини бу музейде нараксыбат, субботниктерге кыттары немие бир кине көрбүппүт, лаппахлак кар бу батчалар кеңин буулу хары расы хилдерите атын коммунистический субботниктен бары ди оны сурячылар бары келен кыржагас болду недер болдум бары сурдагын мана көмөлөдөр бит. Иван Кононович мен кине олаққа ончылақ бар көрбітім, оны күрчік тағына бұ сурьячы, оны самай соқ бүтім жыңнақ олаған ұчудал ден. Оны кіні меха бір бапроска бұғарам бер бітттен оны көйде бітім, оны бачылағы бақсыл тұқары сүрақ бәрілде өттебін, оны юбилея бол бұтығыр ке сонтардыр күтті Тойбахой музейін, біз сона батына музейі күтті көпсетен, әхі музейі күтігер үлілі әбі дәбет күттіған тоқтар оңыруғын ден. Оны тәрі біппіт, оны көбі дәмен аға істің ерек көпсетке бол бұта. Вот тох сонтардағы холыбыра кіне ол біз сонап музейін, атырар музейін. Тәрісі біт, оны нағыдан оғылары декрайы вердергі ұғы бұд. Оны сонтар ден түгінші 905 сыллақы кенеге тағар бұд. Оны әмне бұ тәрі әхіммет қайдағары республиканскай болып бұта. Жоннарға білі үңірі бұптығар таттаттан ең келбіттерді. Оны опсайнан әйті сонтар ден кедіңәне саңылы тағары қанады білігін наға оғыларға надылақ кенеге біткен. Оны күрчік Оны көрдіққа тылдары өстері оғылар дайдыларғар тапталарын бейлері қоғой бұттара, сәрі бетірәнлерін ақтығыларын түрт онағы сыллаққа қомой бұттара, аны кәмпендәйінен еген сілгі бұттара, қанды күнәй. Наға жүгей кенеге, өз қоғанлары, әңінлері барыда кейрен. Оны кәнеке де кенегелері мен кәне білербінен саға сүрін тұғынан номақ кен, олақан премиелері ұл бұты әйте құлыбыра ол барытын, әне оны таңан сұры бұт қас кенегетін барытын. Онан бұ үрдәк Сақатын тұлым білергер, төребіт байдутын білергер түрдәк тұғалақ, ғағандағаны солтатын түтәрбәт кенегелердәк жікті кеге. Бігеға манна музей бідігер үлір әбіт, оны мен жол бар мен кеніне білсен алтыған аспыты біппен. Иван Кононович
хотго слушкани нулябите, кинлер манна алто у нас ларге эдде корака каленер, бу манна корака лордага дивона сурьяшларгатта. Эльбех мирнене, нинен эти промышленность ханна хайдар тирне, нинен эльбех тега нуллар бите, отчаларга ая нуллар те, она хаянда она айм нуларна нуллар. Оны мин эти саха сирин тухнан номак диен кинигене агабар барактабида бар. Он олкенигане билинган лидибитигер бар, онтон все бу маннек ариталан корбитум бу тюканнак кенигане биги ухлутчу таланнак. Алто онысыларга, очыларга Россия үрдүнен антойдуга тахымгар тақсыбыт графиктар бут оңырбиттары битсеп. Афанасий Монкалап, онна Валериан Васильев, онна Карамзин бар эте. Хеп, онан боллағына бу кенеге солдаты өссөрден тақсар, оны сонтардар өссе чинетен уэритектері, онна холобра атын тоқтар эни уэритектері болла улустар. Оно кенене оғысурьячыта ден атылар, оғыларға сурьяр, оғыларға өйдетілер кенегені улахан таланна кейі сурьяр. Оғыны таптыр, оғыны тықтыр, оғыны убастыр кейі. Онан бұ икке тәрәхіммет юбилейдақ төмөп музей бітігер дағаны сүрдәқ істің ерек тұғындақтар. Оны опсайнан улахан таланна кейі сурьяр. Наха юре бит. Көрөтчүлөр битигер, эхиги бага санаагыт бу музейге келен сылжалларгар. Музей битигер көңүлленер, жоннор келелдере, онан келенгит манна бихиха холобро бу ити кепсебит жомбутта тухунан диги слайда бутын көрдөрүк бутын чеп, онна манна били аспыт сырыга кепсебит битти. Якутская национальная военная школа ден, онна набыт быстапка бут турар, Комус музейн быстапката бар, те онна ким сылдебатак, ким билен көрен бағалақтар, бұка бағалысты кәлен сылдергетігер ыңырабыт, онна бапростаргетігер әпеттерге білеммет, тоғы детяққа сурьячылар ден олық дикте жоннор, олық үйертерге наға әрекес дикте олық тоғы жоннор. Ефросинья Семеновна, дебой сегели, бігеге ұлғычылақ сурьячылар бұтыстарынан үйреттен, арас тірәхіндері үйреттен, жабынды көрәтчілер бітер жөбәді кепсәбік керек, яқа мақталдың деді. Әйеқі не мақтал? Күнді көрәтчілер бі жабы күрдің бігеге бұ сылғы үбілуйде қысақа сірін сурьячыларын тұғынан бір сегели, бір сестебет. Онын ұттын әйеге бұ жақұсқай бейрені күн айы бір жасқа көрігітгер ұңырабыт. Анығызғы фирге көрсе ұққа дейді.